De la densa vegetación emergió el gorila. Su enorme figura atravesó la niebla con una calma deliberada, con los hombros relucientes de humedad. En 20 años de trabajo, nadie había presenciado una aproximación como esta. Los gorilas evitaban las cabañas, los caminos y la luz. Pertenecían al corazón cerrado del bosque. Pero este era diferente. No estaba perdido. Venía por una razón. A pocos metros de la puerta de madera se detuvo. Entonces, con una precisión lenta, casi humana, giró el cuerpo y depositó algo en el suelo. Era un pequeño gorila de no más de 2 meses, inerte e inmóvil, con una profunda herida abierta en su diminuto hombro. El padre bajó la cabeza, respiró hondo y miró fijamente al hombre que estaba en la puerta. No había amenaza en esos ojos, solo desesperación, tan cruda que borraba la línea entre las especies. El hombre se quedó paralizado. Sus instintos le gritaban que mantuviera la distancia, pero la escena lo encadenó al lugar. Este gigante, lo suficientemente fuerte como para partir un árbol con las manos, había llevado a su hijo moribundo a un humano, no por instinto, sino por fe. El suelo estaba manchado con la sangre del bebé. Cada respiración era débil, irregular. El hombre dio un paso al frente. El lomo plateado se enderezó. Sus músculos se tensaron bajo el pelaje húmedo, una advertencia silenciosa. Por un instante, incluso el bosque contuvo la respiración. Entonces el hombre se agachó lentamente, extendiendo ambas manos, abiertas y vacías. No tocó, solo esperó. La mirada del gorila se cruzó con la suya. Ojos llenos de miedo, esperanza y una súplica desesperada. No gruñó, no se movió, y en ese silencio el mensaje quedó claro. Ayúdalo. El hombre inhaló profundamente y cruzó la línea invisible que separaba la precaución del instinto. Con cuidado levantó el pequeño cuerpo, lo envolvió en su chaqueta y retrocedió hacia la cabaña. Los ojos del gorila seguían cada movimiento, impasibles, monumentales. Dentro, el hombre cerró la puerta a medias, dejándola entreabierta no por miedo, sino por respeto. Afuera, el padre se sentó en el umbral, bloqueando con su imponente figura la lluvia que empezaba a caer. Las gotas golpeaban el techo de hojalata a un ritmo irregular. En la tierra la sangre se mezclaba con el agua de lluvia, formando una mancha oscura que conectaba la selva con el hombre. Dentro la lámpara ardía con poca luz. El hombre colocó al bebé sobre la mesa de madera. La herida era limpia y profunda. No era una caída ni una trampa. Era la marca de otro macho, una lucha territorial. La cría había sido colateral. Limpió la herida con manos temblorosas. El olor a metal y desinfectante inundó la pequeña habitación. Cosió lo mejor que pudo, cubriendo el hombro con capas de gasa. Afuera, solo la respiración del padre interrumpía la lluvia, lenta, pesada, paciente. Cada movimiento en su interior era una promesa silenciosa. Haré lo que pueda. La selva que lo rodeaba parecía contener la respiración. La lluvia arreció a medida que el día se volvía gris. La lámpara parpadeaba sobre la mesa donde el pequeño cofre subía y bajaba de forma irregular. El hombre sujetó la pequeña muñeca contando los latidos y luego tomó una jeringa con antibióticos. Afuera retumbó un trueno. A través de la puerta entreabierta pudo ver al lomo plateado sentado bajo la lluvia con los brazos apoyados en las rodillas y la cabeza gacha. Parecía una estatua de piedra, observando, esperando. Sus ojos captaron el resplandor de la lámpara, firme, inquebrantable. El hombre envolvió el frágil cuerpo en una manta y colocó un calefactor a su lado. Se sentó cerca, temeroso de dormir. Las horas transcurrieron lentamente. En un momento el bebé dejó de respirar. Le apretó el pecho con una mano, susurrando que volviera a la vida. Un pulso débil respondió. La lluvia arreciaba con más fuerza, resonando en el techo como tambores. Pero el gorila de afuera no se movió. Se quedó donde estaba, vigilando la cabaña como un centinela. A las 3 de la mañana, el hombre oyó un sonido, un gemido débil, débil pero vivo.
Los dedos del bebé se crisparon. El alivio lo inundó. Una sonrisa se dibujó a través del agotamiento. Al amanecer, la tormenta se atenuó y se convirtió en niebla. Una tenue luz se filtraba por la ventana, bañando la mesa de plata. La respiración del bebé ya era regular, ya era hora. El hombre preparó una caja de transporte forrada, metió el pequeño cuerpo y se dirigió a la puerta. El lomo plateado se levantó. Su tamaño llenó la entrada. Su respiración retumbaba profunda y grave. El hombre levantó las manos lentamente y habló en voz baja, palabras que el gorila no podía entender, pero que tal vez podía sentir. Está bien, lo llevaré a ayudar. El gorila se acercó, olió la caja y emitió un sonido profundo y triste. No de ira, sino de tristeza. El hombre mantuvo la mirada baja, pasó junto a él y metió la caja en el jeep. Arrancó el motor. A través del retrovisor, la enorme figura lo siguió paso a paso, a distancia. No corrió, simplemente caminó, observando cómo el vehículo desaparecía por el camino embarrado. La niebla se enroscaba entre los árboles. Durante minutos, la sombra del lomo plateado se movió entre ellos, una escolta silenciosa nacida del instinto y la confianza. Al llegar a la clínica veterinaria, el gorila se detuvo tras la valla. Su respiración era lenta, un tamborileo profundo bajo la lluvia. Observó cómo la gente llevaba al bebé al interior y no hizo nada. Dentro, los cirujanos trabajaban. 2 horas después, el pequeño gorila dormía bajo anestesia con la herida suturada y el corazón latiendo con fuerza. A través de la ventana, el hombre vio la figura del padre aún allí, inmóvil en la niebla. Al anochecer, había desaparecido, sin rugido, sin despedida, solo el bosque volviendo a su ritmo. La mañana llegó con una ligera neblina flotando sobre los árboles. El aire olía a tierra húmeda y a tranquila renovación. Dentro del pequeño centro, el bebé gorila dormía plácidamente, con su pequeño pecho elevándose a un ritmo lento y constante. La herida en su hombro había sido cerrada con precisión. Los médicos dijeron que podría recuperar la movilidad completa con descanso y tiempo. El hombre lo observaba a través del cristal, con el cansancio suavizando su rostro. Algo en él había cambiado. Sentía un extraño deber que trascendía su trabajo, una promesa silenciosa al padre que había confiado en él. Durante 3 días apenas durmió, comió poco, siempre cerca del joven gorila. Cuando otros se ofrecieron a relevarlo, negó con la cabeza. «No es un animal cualquiera», dijo en voz baja. «Alguien confió en mí». Al tercer día el pequeño abrió los ojos. Oscuros, grandes, llenos de vida, llenos de curiosidad y un atisbo de miedo. El hombre se movió lentamente, extendiendo la mano. El bebé olió sus dedos y luego presionó suavemente su frente contra ellos. Ese solo toque borró cada hora de insomnio. Pasaron los días y recuperó las fuerzas. 1 semana después, el joven gorila ya podía sentarse solo. El equipo decidió trasladarlo a un área de recuperación, un recinto abierto en el límite del bosque. El hombre construyó un pequeño refugio de madera junto a él, más simbólico que protector. Nunca cerró la puerta con llave. No tenía intención de quedárselo, solo de vigilarlo hasta que estuviera listo. Cada mañana traía fruta, hablándole suavemente mientras el pequeño comía. El gorila empezó a reconocer su silbido, trepando y aferrándose a las ramas con confianza. Sus ojos brillaban cada día más. La vida volvía, pasaron las semanas y el bosque empezó a reclamarlo. El aire estaba lleno de cantos de pájaros y susurros de hojas, con el ritmo salvaje de la selva resonando más allá. Pero el lomo plateado nunca regresó, ni una sola vez. Ningún sonido, ninguna sombra, ningún latido de su pecho. Una tarde, mientras el sol se tiñe de naranja sobre los árboles, el hombre se paró junto a la puerta abierta. El joven gorila dudó, observándolo. Luego dio un paso adelante, se detuvo y giró la cabeza. Sus miradas se cruzaron una última vez. No fue una despedida, solo una silenciosa aceptación.
Entonces el joven desapareció entre la vegetación. El hombre permaneció allí mucho tiempo después de que el bosque lo engullera. El silencio que siguió no fue solitario, sino sagrado. Algo no dicho se había consumado. Pasaron los meses. La vida retomó su ritmo. Patrullas, reparaciones, papeleo interminable. Sin embargo, el recuerdo de aquella noche seguía cerca, como un suave eco bajo cada sonido. A veces, mientras conducía por senderos fangosos, creía ver siluetas entre los árboles, formas altas y lentas que se desvanecían antes de que pudiera enfocarlas. Nunca se detuvo a comprobarlo. En el fondo no necesitaba pruebas. Una tarde húmeda, mientras revisaba las cámaras trampa tras una semana de lluvia, encontró una sola huella en el barro. Era grande, demasiado grande para ser una joven, demasiado reciente para ser una vieja. Sonrió discretamente. Quizás estaban cerca, quizás nunca se habían ido. Esa tarde el cielo ardía de cobre. Condujo de regreso por el sendero empapado, con los neumáticos abriéndose paso entre los charcos. En mitad de camino el motor tosió y luego se apagó. Silencio. El bosque zumbaba débilmente a su alrededor. Salió, levantó el capó, no encontró nada. Humedad otra vez. Siempre el mismo problema. El tono de la selva había cambiado. Los pájaros habían enmudecido. Unas ramas crujieron a sus espaldas. Otro sonido, un leve crujido acercándose. Entonces aparecieron ojos, docenas de ellos, amarillos y parpadeantes, chacales, delgados, inquietos, dando vueltas. Volvió al jeep justo cuando uno se abalanzó, arañando el metal con sus garras. Otro golpeó el lateral. El aire se llenó de gruñidos y martillazos de garras contra el acero. Agarró la radio. Solo había estática. Los animales se acercaron, hambrientos. Uno se subió al capó, enseñando los dientes y empañando el parabrisas con su aliento. El corazón le latía con fuerza. Buscó una bengala y se quedó paralizado. Desde lo profundo del bosque llegó un sonido, un rugido. No el grito de un felino, sino algo más antiguo y pesado. El suelo mismo pareció vibrar. Los chacales se detuvieron. Otro rugido siguió, más cerca, resonando por el valle. De las sombras surgieron dos formas inmensas, el espalda plateada y, a su lado, un gorila más joven, casi de su mismo tamaño, con el pecho todavía oscuro pero poderoso. La lluvia empezó a caer, fina y plateada. El pelaje del padre relucía. La postura del menor reflejaba la suya. Avanzaron, tranquilos pero imparables. El espalda plateada lanzó un grito profundo y atronador. Los chacales se dispersaron al instante, desapareciendo entre la maleza. Uno permaneció allí. Con un solo movimiento del brazo, el gorila lo mandó a volar. El más joven lo siguió con un eco feroz de la voz de su padre. En segundos, la noche volvió a quedar en silencio. El hombre se quedó paralizado. Los dos gorilas estaban frente al jeep. La mirada del padre se cruzó con la suya a través de la lluvia. La misma mirada de aquella primera noche, ahora tranquila, firme, viva. El joven gorila se acercó, olfateando el aire, y luego se giró hacia el mayor. Ambos emitieron un sonido grave, profundo, casi como un latido compartido. No había miedo entre ellos, solo reconocimiento. Durante un largo momento permanecieron así, tres seres en silencio, unidos por algo antiguo. Entonces el lomo plateado se giró. El joven lo siguió. Antes de desaparecer entre los árboles, el padre miró hacia atrás una última vez. Un gesto pequeño, pero lleno de significado. Ahora estamos a mano. Momentos después, se acercó otra locomotora. Era el equipo de rescate. Cuando sus faros iluminaron la carretera, los gorilas ya no estaban. ¿Qué pasó?, preguntó alguien. Nada, dijo en voz baja. El bosque me devolvió el favor. Se rieron sin darse cuenta. Él no dijo nada más. Esa noche, solo en su camarote, encendió una lámpara de queroseno y abrió su cuaderno. Su pluma quedó suspendida en el aire y luego escribió una sola línea. La confianza no se enseña, se ofrece. Y cuando es verdadera, siempre regresa.
Cerró el libro y apagó la lámpara. Afuera, la luz de la luna se filtraba a través del dosel. Desde lo profundo del bosque llegaba un sonido hueco y rítmico, el latido de un pecho. Él levantó la mirada y sonrió. El bosque recordó.